Déjate consumir por el saxo loco. Ya nos acompaña el Cochipuerquito. El Cochipuerquito allá en las alturas va a bailar. Cochipuerquito, báilale. Que te ven las nalguitas. Déjate consumir por él. Arriba, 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 arriba. Ahorita nos complacemos, claro que sí. Y bueno, señores, vamos a ponernos un poquito románticos en este programa, un poquito sentimentales más que nada. Voy a dejar un tema que hace muchos años saliera dentro de la música de cumbia y hoy voy a presentar en una nueva versión corregida y aumentada que le voy a dedicar para todos aquellos que hemos perdido a una persona especial, para todos aquellos que estamos pues nada más y nada menos tristes pero contentos porque sabemos que están en una vida mejor. Voy a dedicar ese tema que lo voy a dedicar con mucho cariño para mi compadre David, la organización de la Explanada de la Cruz en este programa. Una cumbia bonita, una cumbia con sentimiento, una cumbia con mensaje. Señoras y señores, vamos a bailar ese bonito tema, se llama y nos dice: los sonidos del silencio. Escúchela, báilela, siéntala. Vamos a bailar esa noche. Chucho Ponce. Escuche lo que dice. Vamos a bailar. En sueños caminaba yo. ¿Cómo dice? Entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas. Vamos a la pista todo el mundo, señores, a bailar el número que nos dice. Entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas, cuando una luz blanca y helada. Venga eso. Ese tema lo voy a dedicar con mucho cariño para Juanito Carisma, Jamie Hernández, Nancy Hernández, Don Chuchito, la señora Mago, para Betty. Sí, señor. Organizaciones Angelitos Sin Rumbo, San Francisco, California. Ese tema es necesario para la protección de Hernán. Con sentimiento. Mira cómo dice. Chucho Ponce es cumbia. Para Norma. Venga eso. Ajá. Venga y dice. Esta noche la familia González hasta la Roma Norte. Wow. Desnuda luz miré. Saludos para los Garibaldi. Bueno, para los. Esta noche para los de Fresnillo. Ya presente. Que hablaba sin poder hablar. Gente que oía sin poder. Un sonido los envolvía sin piedad. Lo puedo oír. El sonido del silencio.
Ponce. Con sabor. Mire qué bonito tema. Entonces los quise esa noche sabroso. sentirlos. Ese tema lo dedicamos esencial de mi canal Mi Campa hasta Nueva York. De las manos, Venga con cariño. pero no podían despertar y entender. Y me hundía en el silencio. Ahora todo mundo a bailar. Sabor. Ese es lo nuevo. Vamos a bailar Chucho Ponce. Sonido bacán, es otra cosa. Mi niño Leo. Esa noche va Rafita Azulita. Para mi pequeño Uri. Con mucho amor. Soy bacanero de corazón. Amor bacanero. Ahora dice. En la desnuda luz miré Esta noche son especial hasta Filadelfia. personas Para mi gran amiga Gaviota Ramos. Le mandamos un saludo. que hablaba sin poder hablar. ¿Qué cosa? Gente que oía sin poder oír. Esta noche Sonido para Ali mía sin piedad. Canuto. Le mandamos un saludo para Aldis Canuto y las micheladas. Sonido Vamos a bailar esta noche. Sonido bacano. Gaviota Ramos. Este saludo se va hasta Filadelfia para sonido Cali Rumba. Échenle sabor y dice. Su nombre Panchito Bernal. Hoy Producciones Bernal ya presente. Mire cómo dice, cómo dice. Entonces yo les quise hablar. Qué bonita rola. Entonces los quise ayudar. Quise sentirlos como hermanos. Quise tomarlos de las manos. Pero no podían, ¿Qué cosa? no podían despertar. Mire qué sabor, qué sabor. Sabrosos. Y me hundía en el Es una especial para mi seguridad. Esta noche en la 24/7. Mi canal es Jose. El base. Toda la 24/7. De Mayita la Bella. Mi canal Mapache. Se va. Agoniza. Dice. Mi canal es Sanfo. ¿Dónde está el Sanfo? Échale sabor. Y está bailando la banda de Sonido Fantástico. Hoy le mandamos un saludo. Dice Toluca, por organización Niños Tokio. El famoso Yobas Güero. Para Dexe Taki. Siempre para siempre. Sonido bacán, oh yeah. Bacán. Continuamos hoy. Bienvenidos.
Mujeres. Grito de las mujeres solteras esta noche. No. Recuerden que la cantina está abierta. Tenemos una del lado izquierdo, otra del lado derecho. Ahí están las chelas porque están medio apagadas. Y las mujeres son las más desmadrosas siempre, ¿verdad? Espérense, otra vez. Grito mujeres, 1, 2, 3. Eso, chinga. Ahí va. Pero aquí los que mandan son los caballeros. ¿Sí o no? Ah, ya me están diciendo chicharito. A ver los hombres. Grito, 1, 2, 3. A huevo, sí. Los hombres son los que en las mañanas se escuchan ruidos porque es el comal de las mujeres que están haciendo de comer. ¿Sí o no? Sí.